Lalpa ṭawngṭai tirna nei dingin Upa Tlanglal. Hai hung naw khai sien la, chu lo chun pakhat ṭawngṭaina ei hang neina hang ṭhang ro ding, a dang khawm ei hang dit sa. Hi lai hin chu pan hung surprise naw. Ani, a nuhmei khawm dit sa, nu hmar peng ni. Gospel ni, a nuhmei Caroline Kora khawm an ti naw, a ti naw, gospel ni sa nu hmar tu kan ni tia. An ti. Ngaihruina thucha, Upa Rohmingthang le a sunghai, harsatna tam tak pal tlanga Lal tieng champha Christmas kum 2023, Ruoi Eve Saisel Local la inphal taka in buotsai pek hi kohranhai kan lawm tak zet. Lalpan taksa le thlarauah malsawmna tam taka ṭhuoi pek ding chein kohranhai ditsakna kan inhlan cheu. Upa Tlangremthang, Chairman, Lalditsak, Secretary. Chu lo chun, mi sawt deu ding. Chu lo chun, harsatna tam tak kara ruoi an mi buotsai pek a kha, kha ka fak thei ni naw leiin, bu ṭul naw ka ni chu. Chu taka bu fai mi tum pek chu, fur le thawka kan lo ngaituo ta. Ei unau Solomon hai nupa, anni khawm, thung nek sai chen ta kha te, thawka an ni maw. Lalpa, hmangaitu, i ṭhatna zawng lai kan dawng hi kan phu naw pui. Thei khawp lo mi thei hai kan ni, Lalpa, ropui lo kan ta. Hieng chen mi hoi le khawm hung inpâk kan lawmthu kan hril che. Zan zie chun, van kut suok, arsi hai ka ngaituo chang chun, mihriem iem a nai hieng chen ka na. Mihriem naupa iem a nai kan ka ti ang hin. Lalpa, hriet khawp lo, dai kil kar, khat dai chi, kil fian le la um hai. I mi hriet ropui lo kan ta, i mi hriet ropui kan ta che. 2023, mi po po in an tin zo lam Christmas an ta. An tin zo na chu, lam an ti lai dingin. Keini, kan tin zo ai, koi tu, 2023 Christmas ni. Hun tak, zani, hun lo, an hun lo, koi su, hang lo, ni dinga. Ni sirna, kan ei dawng a, chu khela, ruoi ni buotsai pek chu a. Kan upa Rohmingthang sung le, Mutena mi buotsai pek chu Solomon hai nupa. Harsatna tam tak kara an nauhai ta ding am, thaw ding am tam, khawsakna ding tam tak rel bawlna, Lalpa, chuonghai po po tlansan a. Nangma ram zingin, chuong chun, Paula'n, cross tu chu ko hmang mek hai ta ding chun vel na na, nei mi san na, mek hai ta ding Pathien thu thaw theina ti angin, mi ngai vel tak tak mi sien la kum Lalpa, nangma ram enin, an nei hai inpang lo ba, pe dawk in hi, kohranhai, vawisun, ruoi hai, in thei dinga, kan hang um hi ropui lo, um kan ta, lawmthu kan hril che. Lalpa, anni khawm harsatna tam tak la tu kan ta, an insengna leia nupa hai thei, an insengna leia kan ti hai le Lalpa, kan ti buoi thei mi chu mai ko ko chu nangman, ong kan ti hok te ni chen, ni sitna kan ngen che. An seng le ko kan ti an ko ko, a le tama, a le tama, kohranhai ta ti le Lalpa, i fel tak tak a ni sunga kan mi thai ta ni malsawmna inchun tu ni thei dingin taksa thlarau malsawmna thei ding chen. I ropuina dingin Sandamtu Isu Krista hmingin kan hril che. Ei tung thieng ding am, thieng naw ding am, ngaituo um lovin, a hmang dan ding le tung tang hak la lo um hai Lalpan ṭhatna zarin, iengkhawm buoina le harsatna um lova, a mi ṭhuoi tlung le ei Pa Pathien kuoma hmasa ei lawmthu um sien la. Vawituk kohranhai in rengin Christmas chibai um cheu ni raw se. Hmun hni lai suklang tum ei tih. Luka bung 2 chang 5, chang 6 ei suklang tum raw se. Mari a nuhmei kut inhrai ṭiak um le chun an hung ziek dingin an fe a. Chun hieng hi a na, chutaka an um lai chun an nau nei chu a hun a hung hun ta a. Chun a nau nu tir a naupasal a nei a. Chun puonin a tuom a, khuolbuka an inlem ve naw leiin ran bu pekna thlenga an inzaltir a. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Khuolbuka an inlem ve naw leiin ran bu pekna thlenga an inzal ta a, tina lai tak kha ei hei ding ni sien la. Isai bung 53, chang 3, chang 4 le chang 5 suklang la mi ei chher la suklang ta thawk leiin, ama chun ei natna phurin ei lungngaina khawm a phur ngei a, nisienlakhawm eini chun Rom sipaihaiin a man dinga an hung lai khan Peter-in a kawlhnam a kei dawm a, sipai ṭhuoitu hotu kha a kawr a sat pek a ni kha. A sat thlak pek tawp a, Pathienin, Isu Kristain kawlhnam kha a bawm a sie rawh. Kawlhnam ruoitu chu kawlhnamin a la thi ding a nih ti thu dam a la hril a ni kha. Khang lai khawm khan Pathienin a nuom a ni chun a vantirkohai khawm koin Rom sipaihai kha a thawk le khat khawmin an tluk tir a, a that vawng thei a nih. Ringna chunga thuneitu a ni a, khawvela sunga um po po chu, po po indintu a ni a nih. Nang le kei a mi hmangaina lei khan, a ropuina le, a thilthawtheina le, a Pathien nina khawm suklang nuom loin nang le kei a mi hmangai leiin, tlawmna nun po po hung tuor a ni kha. Mi hmusit tinreng khawm a tuor a, mi'n a hmaia chun an sak khum a, a hmel a reng reng chun hmel mawina khawm a nei ta nawh. A ni kha, Isai zieka hai khan ei tiem chun. Kha khan khan ei ta ding ringumna le harsatna a mi hlan pek a nih. Kha kha hmangaina tawpkhawk chu a ni el lawm a nih. A le nang le kei vawisun ni hin Pathienin a Pathien nina khawm suklang nuom lo a, khawvel hnama tiem tlak lo, mi hmel ang put lo, mi fak ang fa lo, mi dawn ang dawn pha lo hai hi, hieng lawm lawmin hmangaina mi suklang pek ta si hin chu, nang le kei te i ngam thaw ve ngei ta, ti hin ngaituo inla nuom a um a nih. Lal David chu a lal ropui tak khawm ni sien la, ka chunga thil thaw ṭhat lei po po, Lalpa chunga i ngam pe ve thung ka ta, a ti ni chu. Pek ve thung ding an zawng a ni mi chun. Nang le kei te pek ve thung ding hi ei zawng hlak am, ei zawng ngai naw chun zawng ei tiem vawituk ni hin. Lalpain tuta ṭuma ei thupui siemtu hin, Isu peka ei um thul hi a bawl a ni nawh. Naute peka ei um thul kha a tum a ni nawh. Naute peka ei um a, naute a mi pekna san tak kha a iem a na. Ei chunga hmangaina tawpkhawk an langtirna san tak kha iem a tum a na, ti hi ngaituo poimaw a nih. A tum ei hriet naw chun, Pathien ta dingin iengtin am hring ve thei ei ta. A tum tak chu, suola tlu nawk ta lo ding le, chungtieng Jerusalem thar hluotu ding le changtu dinga a mi tlanhai a nih ti hi a poimaw a nih. A mi hriet siem, a hmangai em em hai, suolin a nei sawm el ding a phal naw leiin, a nau pakhat nei sun, a hmangai em em, a ro lutu kha, nang le kei ta ding Pathienin mi pek a ni chu. Hmangaina khawm a tawpkhawk chu a mi hlan chu a nih. Chuleiin chun eini hai khawm Lalpain thil a mi phut, ieng am a mi phut ta. Pawisa sum a mi phut naw a, ro thil a mi phut naw a, tangka le rangkachak hai a mi phut naw. Iem a na mi phut vawituk ni, mi mawl tak le mi var tak khawma an ei thei a nih a mi phut. Ruol bang zo lo hai khawma an thei ding a nih a mi phut hi. Khawvela um po po mihriem, a chin taka inthoka lien tak chen ei thaw thei ding a nih a mi phut. Nang le kei hi, in ta dingin Calvary-a ka thi a, kan tlanna che au hi chu en ro. Mi po po hmusitin ka um a, nuizat siemnain ka um a. Chuleiin chun ka tuorna hi a nasa ta lo leiin tangka crore khatin, nangni khawm kan tlanna ding che au in mi pe ro a mi ti lo. Vawisun ni ei Lalpa Isu Kristain Bethlehem bawng in tlawm taka inthokin a mi hung chan a. Hmusitna le rinumna, tuorna po po a tuor a, ṭam a hriet a, lungngaina a hriet a, beidongna a hriet, dangcharna a hriet, chuong ngai khawm chu nang le kei a mi hmangai leiin a tuor nuom chu a ni kha. Chuleiin chun eini tienga a mi phut hi kohranhai kuoma, ka nau, i lungril mi pe rawh, i lungril po po a ti hi ei lungril hai ama ta ding hi hmang thar inla nuom a um tak zet a nih. Vawisun ni hin Christmas hi hieng lawm lawma ei tung le, hieng lawm lawma ei phur hi, ei phur ang le ei lawm ang hin Pathien ei chawimawi am ti hin ngaituo thar inla nuom a um a nih. Pathien ei chawimawi theina ding chun ei mihriem nina hin ei pei naw, ei chawimawi thei naw ding a nih. Pathien ei chawimawi theina ding chun Lalpa Isu Krista in a hmangai a nauhai a mi tlanna dingin aman a ropuina, van chungsanga a ropuina le a mawinahai po po a maksan a, hnuoi hmun tlawm taka hung biel ang khan, eini khawm Pathien ta dingin ei lungrilhai, ei ngaituonahai maksan ei ta, ei mihriem nuomna le ei mihriem inhawknahai po po, eima intlansiekna hin sel tak le huoi taka intlansiek a, ama ta dinga ra tam tak ei suo theina dingin a thu tlawmte ei suklang chu Lalpan ei renga ta dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Pathien ropuina lo ṭawngṭai ei tih. Tuta hai. Inkhawm a ka tham nuom nau saka koi bu suong a mi rut vet lak chu. Ka la zei ding a na. Bu suongtu. Ni va hi purun at pa. Tuta leader. Tak sang pe ta um an tia la thau ngot pe ro. Ei la thaw sa me ti no chang lo. Ko sa ro. Mizore a bo vong reng ma sang han. Ko bel khata sungai ta bel. Le la um e ma chi bo. Sa. Christmas ruoi. Ka thim naw. Christmas ruoi vawksa. Hi Christmas tu kuma ruoi bu tu pek tu Upa Rohmingthang hai nupa an nih. Tu kum Christmas ruoi mi tum pek tu. Hi hmelsie number pakhatna. Hi hmelsie number 2.